Alakad tabo. Lumakad damot pibulayan, inlasan at kamatayan. Ning Diyos aming katawan tao, banat mo sa nakatamo. O Ginoong nengabos ka, sisisyan mong sala ko. Patawad ka sa pagkalulong, kay kadaraon kenggek mo. Kilagyo ni Igpa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. at yuta naking kanon na biyernes ning Kwaresma. Magkumpisal ko king Diyos ang may payan tutu, at kay kayo kapatad, uling misa ang bina, king isip, amano at dapat, at niyailwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko ka Santa Maria ang kaklang mambirhen, karinsap lang angel akong santos, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos na ginutang. Panalangin, mapamakalulong Diyos Ipa, ang tabayan ng kayangeni, ing kabanal-banalan mong anak, kindala ng Kalbaryo. King margula ka pa kumbaban, at yayain ko pakit ka, ing kasakitan, lasa, pati na mal ng daya. Maging bayad na sa aning maragulong kasalanan, at pekabayad ding utang daki ka, ding maldang kaladwa king purgatorio. Pag nasang kong lumabang, king indulhensya pagkalab ni Santo Papa, karindarapat kaniting banala dapat, at ikapu indunin lungkot at kasakitan, itapok mo sa akin ng puso ko, ing kapanamdaman, kilnugod mong minantabi, king kakamal-kamalan mong anak, keting kapait-paitan adalan. Yanasa. Pagyangalay ang kasalanan, inatol din kamatayan. Inutinggap na't pemintuan, ikang kayang gaganakan. O Ginoong nengabos ako, sisisyan mong sala ko. Patawad ka sa pagkalulong, kay kadaraon kenggek mo. Mumunang estasyon, ingatol king kamatayan ng Jesus, sa samban na ka po Kristo at layong pupudyan. Ulining malmong Santa Cruz, sinatbos mengyato. Pamibule, keting mumunang estasyon, gunaman mo bininyagan. King ding tang detang taksila ho Diyos, kay bat deng bitbat king maragul la sengilan. Ing ginuta mo, delare king harap ng Pilato, at iting tampalasa na hukom, inatula ning mate, ing miglalang hindi. Panalangin, Ginukong Yesus, ang patmong beryan mo, ing miyatulan kang kamatayan, uli ning kasalanan ko. Ipaniga po ko kaya ka, king ipatawad mo sa po, kapo, ing sablang kasalanan ko. At king naldo ning pamanukom, iligtas mo ko ketang dusang alang kapupusan, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktaking puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay tsuban mo, misamban niya lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya yung lub mo, kaya tisulip, antiban mo. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyemo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya pa'y sawol kintokso, no ni kabos mo kami king marok. Amen.
Mabayat na ning krusaita, apepa pusan lakeya, napatitipi patalaya, banketa ayat musnapan. O Ginong abos kamu, sisisya kung salahu, patawad ka sa pagkaluno, kekadaraon kengkemo. Kaduang estasyon, ing pamumusa ng krus ning Ginong Jesus, sa samban na kapo Kristo at layong pupudyan. Uli ning malmong Santa Cruz inatbos mo inyato. Pamibule. Keting kaduang istasyon, gunaman mo bininyagan, detang tampalasan na ho Diyos, pepapusan de king pagwaning ginuta mo, eng mabayat a krus api pakwanda keya. Panalangin. Ginukong Yesus, ampat piya kuming pisanan, king maragulatula, ing krus, ning kakong kasalanan. Ipani ka po kaya ka, king pagkalaman mo ko sang kapibabata na loob, king pamagdala king krus, ning kasakitan ko, kabaning biya ko, uli ning senta mo, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong matakdak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay etsuban mo, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, kaya sulip antiban mo. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga emo kaya pa'y sawul king tukso, nuni kabos mo kami king marok. Amen. King panlakad ng ginutamu, ni subsubyang munang uklo. Manpawagan akekatamu, ing dito tamot magbayo. O Ginong abos kamu, sisisyan kung salahu, patawad ka sa pagkaluno, kekadaraon kengkemo. Katlong estasyon, ing mumunang pangasubsub ng Jesus, sa samban na kapo Kristo at layong pupudyan. Uli ning malmong Santa Cruz, inatbos me ngiyato. Pamibule. Keting katlong istasyon, gunaman mo bininyagan, king ing ginuta mo, mi subsubya king gabun, king pamagdala na king krus, uli ning beya tana. Panalangin. Ginukong Yesus, ngeni mi sakap kang mangay na at mayalang sikanan, tupad king katungkulan ko, paniga po ko kaya ka, king italakat mo ko sa apo, at pasiknangan king malmong grasya, bak king asundong dalan, king kakong krus, king pamanupad ko, king malmong kaburian, angga king kamatayan ko, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktaking puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay etsuban mo, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, kaya sulip antiban mo. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kakasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y sawul king tukso, nonay kabos king marok. Amen. Inyang mikit langin duna, emuna nuing lungkot na. Jesus uliring
Kapat ay estasyon. King pamisyalobong di Jesus, ilaning malainduna. Sa samban na kapo Kristo at layong pupudyan. Ulining matmong Santa Cruz, nagbos minyato. Pamidule. Keting kapatay istasyon, binangon mo, bininyagan, ing ginuta mo, king panlakad ng mamasang krus, asalubong ng malainduna, at king pamilawayan da, menandaman lamis ng sakit, king pusura. Panalangin, Ginukong Jesus, amo ko, kaya kanon ay pati na kang hindu mo. Naging sangkana ko ng kasakitan niyo. King kapaitan, hindi ako, babal mo sa po kako, kung manakit ang hindu mo, manting malang harapan, iat danang kong sikanan, at ikapo hindo kong marambe, atawaram ko, at eka, kakawani kako, kapilan man, Iyan yan nasa. asa. Ginukong Diyos, ikasala ko po, Jesus kong mataktak na puso ko, pakalulun. Ipami ay atsuban mo. Misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan niya ilog mo, kaya tisulip antiban mo. Ing kakanan mi, kingaldoldo, bigyan mo kaya kami kingaldo ngeni. Kung ni patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi, karing mi karasala kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw, kung tukso, nung nagpagos mo kami, umarok. Simon sinaw pani Jesus mamusan king kayang krus bawagang dapat kang sumaw king dapat napamamahos o Ginoong mengabos ako sisisyan kung sala ko patawad ka sa't pakalulong emadaraon tingem Kalimang estasyon. Isireneo, Seupane i Jesus. Sa sambanda ka po Kristo at layong pupudyan. Mulining malmong Santa Cruz na atbas mingyato. Pamibule. Keting kaliman ng istasyon, ginaman mo bininyagan. Hinding masang ilaw Diyos, pepasaw di Jesus kang Simon Sireneo, king pa magdala king krus. Ulinin takot ng mate, yaking bayat king krus. Panalangin, Ginukong Jesus, panagapo ko kaya ka, king ilugod mo sa po kako, umaging Sireneo mo ko. Sumawag king pangapabas din tao. Ako ing Sireneo ding malungkot, pakakalulu, at magkakasakit. Pakayanan ko ing kalukan daw, at ka naman sa po, ing kaya kaming Sireneo, bakit manatili kong kasuyuan kaya ka, babaning din. Iyan nasa. Pinukong Diyos, may kasala ko po, isis ko matatak ng puso ko, pakakaluluan ko. Ipami ay atsuban mo. Misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan niya ilog mo, kaya tisulip antiban mo. Ing kakanami, kingaldoldo, biyam kaya kami kingaldo ngeni. Kung ito tawad mo, kaya kami ring sana magkita. Anting pa matawad ni karimi kasala kaya kami. Kaya magpaisol, kung tukso, na nagkabas mo kami kumaro. Sablang marok. Amen. Veronica, ketang lunos na pinulis ing lupa na ningilong malugot tekata nyo milagro ing adras na o Ginong mengabos ka
Kanam ay estasyon, ing pamamulis ng Veronica, kinlupa ng Jesus, sa samban na kapo Kristo at layong pupudyan. Ulining malmong Santa Cruz, inakbos mo inyato. Pamibuli. Keting ka na may istasyon, gunaman mo bininyagan. King Iberonica, panakit na kang Jesus mamusan krus, pasing king pagal na, mingap nung alipugpug, pawas at lura, ingmal ng lupa, at king nung lunas na, lekone ing bungbong na, at pinulis king lupa ng Jesus. Panalangin, Ginukong Jesus, ipanigkapuko kaya ka, king ilimbag me sa aking puso ko, itang malalarawan, alikwan mo king bungbong ng Veronica, a pinulis na king malmong lupa, banong mi parati, ing pamigaganak ako, ing sablang kasakitan, api bata mo king uli ko, miyagyag ko naman sang mi bata, ing uli mo. Yanasa. Ginoo kong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong mataktak yung puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay etiban mo, bisang banyi lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan niya ilub mo, kaya tisulip ang tiban mo. Ingka kanan mi kingal doldo, biya mo kaya kami kingal dongen. Ang po ni patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw, kung tukso, unay kabos mo kami, yung marok. Amen. Pasibay-uyang isubsub, hindi natamit ng loob. Matiring sukat nating kulong, may pagpaklat, may ngagalus. O Ginoong mengabos ako, sisisyan kung sala ko. Patawad ka sa pagkalunod, ket adaraon kengden. Kapitong estasyon, ing kadwang pangasubsub ng Jesus, sa samban na kapo Kristo at layong pupudyan. Ulining malmon Santa Cruz, sinatbos mo ing hiato. Pamibule, keting kapitong estasyon, gunaman mo bininyagan, king keti king pasbul ning hudikarya, mi subsubyang kadwa, ing ginuta mo, king gabon uling tutuneng mangay na, at mi sasakitan, king bayat ning krus. Panalangin, Ginoong Jesus, ipanigapo ko kaya ka, king agyamang mi sakab kong maralas, king dalan at tutuntunan ko, emo sa po paimborisan, at emo ko paboren makaragsa, pibatan mo ko at pakaluluan, pasiknangan mo ko at sopan, bakon tuki kaya ka, siping ning kaya kang krus, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay etiban mo, bisang banyi lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan niya ilub mo, kaya tisulip ang tiban mo. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyan mo kaya kami king aldongeni, ampoy patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karen mi kasalat kaya kami, mga muke paisal ken tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Lulus ding babaeng hudyo, tinangis ng emunano. Dapat ilalot ang tangisan, ingkekan ang kasalanan. O Ginoong mengabos ako,
Kawalong estasyon. Impamagsabi ng Jesus karimbabay, Jerusalem. Sa sambanda ka po Kristo at layong po po dyan. Uli na ning mala Santa Cruz, sinatbus mo iyato. Pamibuli, keting kawalang istasyon, gunaman mo bininyagan, tinging ginuta mo, pe matulano, detang babaeng tatangis tinglasano, at nga nakarela. Babaeng anak ng Jerusalem, eyo tatangisan ng kamatayan ko, nune ing tangisan nyo, ing kasalanan nyo, at ing karinganak nyo. Panalangin. Ginukong Yesus, aking busan nitang pasabing kasakitan mo, penaralan mo detang babaeng magsalbat king lasa mo. Ibigay mo sa kako, ing luaning mataktak apamanisi king kasalanan ko, bayang luminis ing kaladwa ko. Bangketa nung malinis ne, numabang ya king alananggang tula, yanasa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi ko pong mataktak yung puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay tuban mo, misamba niya lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, kaya tisulip, antiban mo. Ing kapanan mi kingaldoldo, ibigay mo kaya kami kingaldongeni, ang buhay patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangya mo kaya pa isaul kintokso, nune ikabos mo kami king marok. Amen. Jesus, King Panginoon, katulong lumisusubya, King sugat karing pagona, alangkat na darayana. O Ginong mengabos kamu, sisisyan kung salahu, patawad ka sa't makalulu, kadaraon king Kasiyam ay estasyon. Ingkatlong pangasubsub ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo at layong po po dyan. Uli ning malmon Santa Cruz, sinatbus mi inyato. Pamibule, keting kasya may istasyon, gunaman mo bininyagan, pingketi, ing katlong pangasubsub ning ginuta mo pinggabon, king pamagkapilit ng bisan talakad, ene arapat uli ning bayat ning krus, at mi subsubyang pepasibayo. Panalangin. Ginukong Jesus, ipaniga po ko kaya ka, nung malyari sa po, iligtas mo ko king maragula ligalig at kasakitan. Dapot nung babye mo po ako, hing nanumang kasakitan, uling ya ing mahin tulit kindakal kong kasalanan. Sopan mo ko king malmong grasya, at italakad mo ko kining kainan ko, uli ning sinta mo, yanasa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong mataktaking puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay tuban mo, misamba niya lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, kaya tisulip, antiban mo. King kakanan mi, king aldoldo, hibye mo kaya kami, king aldongeni, ampoy patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami, mga muke pa'y saul kentokso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas dayan, ting sugat ning katawana, mi bayo at dinayala. O Ginoo,
kapulong estasyon, ing pangalubas ng Jesus, sa sambanda ka po Kristo at layong pupudyan. Huli ning malmong Santa Cruz sinatbus mo ing yato. Pamibule, keting kapulong estasyon, gunaman mo bininyagan, king detang mga roka ho Diyos, linubas de ing ginuta mo, king harapan ding dakalataw, karin king bundok ning Kalbaryo. Panalangin. Ginoo kong Yesus, ipanigapo ko keko, king pagkalaman mo kusang maragol a pamiyako, king kalukan, at masapsap a pamisakwil, king bandi, keting yato. Antining ika po, tinulot mo ing linubas dakang alang lunos, detang tampalasan na tao. Mabiyasa ko naman sang maglubas, king bage milalalo, at dapat tapamikasala, king uli mo yanasa. Ginoo kong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluwan mo ko. Ipami, ayat yuban mo, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kaharian mo, mi pamintuan niya ilub mo, kaya tisulip antiban mo. Hingka kanan mi king aldoldoy, biya magkya kami king aldongeni. Ampon ipatawad magkya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kakasala kaya kami. Mga magkya paisaw king tukso na naikabos mo kami king marok. Amen. Inachat ding mal ng katawan, king krusa kayang pisana. Pinakurong bitis nga't gamat, itingan bakang miligtas. O Ginoong mengabos ako, sisisyan kung sala ko. Patawad ka sa't pagkalulong, ke kadarawon king Diego. Kalabing metong ay estasyon, ing pangapako ng Jesus king krus, sa sambanda ka po Kristo at layong pupudyan. Uli ning malmong Santa Cruz sinatbus mo ing yato. Pamibule, keting kalabing metong estasyon, gunaman mo bininyagan, king ketiro pinako king krus ding bitis ng gamat Jesus, at penandamana ning malainduna king mumunang pukpok ning martilyo, mighimateya king lungkot no. Panalangin. Ginoo kong Yesus, agyangati ka makapako king krus, mitmong kamuran at may nga sira katawan. Papasyag ko king ikang Diyos ko, ikang ari ko, at ikang menat buska ko. Antimong Diyos ko, sa sambanda ko king mabiya kasalpantayanan. Antimong ari ko, gagalang da ko at yayain ko kaya ko ing sablang at tsuka ko. Antimong menat buska ko, palsintanda ko king mabilog kong puso, at magdaon kong lubos kaya ko yanasa. Ginoo kong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluwan mo ko. Ipami, ayat yuban mo, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kaharian mo, mi pamintuan niya ilub mo, kaya tisulip antiban mo. Hingka kanan mi king aldoldoy, be magkaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kakasala kaya kami. Mga magkaya paisaw king tukso na naikabos mo kami king marok. Amen. Patawad at pangkalulong,
kalabing adwang estasyon, impangamate ng Jesus king krus, siklod tangan po. Sa sambanda ka po Kristo at layong po po dyan. Ulining malmong Santa Cruz at bus mo yato. Pamibule, keting kalabing adwang estasyon, gunaman mo bininyagan, king inyang makapako na yung ginuta mo king krus, ring marangang Hudyos, binangon de king krus, at king pangabulusok na king gabon, mengat nganing mabilog ng katawan. Panalangin, Ginoong Yesus, mete king krus king huli ko, liguran mo ko king may git king keko, uling may bisa kang mate ba mo kong akabos. Ilugod mo sa apuka ko ing mekot king kasuywan keko, mate king sinta mo, mate king kaburyan mo, at kaya, mate kayabe mo king kekang krus. Yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po. Sisisi kong mataktaking puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay tsuban mo, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, ket sulip ang tiban mo. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ampun ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa umatawad mi, karing mi kakasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw king tukso nun ikabos king marok. Amen. Kalabing atlong istasyon. Ing pangakuldas ng bangke ng Jesus king krus. Sa sambanda ka po Kristo at layon pupudyan. Ulining malmong Santa Cruz inatbus menyat. Pamibuli, keting kalabing atlong istasyon, gunaman mo bininyagan kong Diyose, ilang Nicodemo, Hildas de king krus. Ing malabangke, ginuta mo, at ing pamaklunos ng Indo, tinggap niya karentak din. Panalangin, Ginukong Yesus, amete king uli ko, sa sambanda po at galang, ing kamal-kamalan ning katawan, at makailig king karentak din. Ning mi, pamakalulungin mo at panigupo ko kaya ko. Ipakamalan mo ko sa kasakit kaya ko, amatak ta ka pa magkalungkot, king dapat pamisakit kaya ko, at din kangindo mo, uling ning kasalanan ko. At luguran mo ko sa grasya bang kung alaryan ng beko, yanansa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong matakta yung puso ko at pakaluluan mo. Ipami at yuka banwa, misamban ni lagyo mo, tatangkya kaming kayarian mo, ipamintan ni lug mo, ket isulip antibanwa. Yung kakananwi king aldoldo, gayong aldongening patawag sa alam kaya kami. Anti mamatawad ni karing kasala kaya kami. Ang kay paisal pintukso, kapos mo kami, yung mga rock amin. O Ginoo,
Kalabing-apat na istasyon, ing pangakutkot ng bangke ng Yesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupudyan. Ulining malmong Santa Cruz, netkos mo yung yato. Pami buli. Keting kalabing-apat ay istasyon, gunaman mo, bininyagan. Kingketi yamikutkot ing malabang kening ginuta mo. Panalangin. Ginukong Jesus, ipanigapo ko keka, king pagkalaman mo ko, sapong grasya ban makidami king lasam mo. At nung miras na yung oras ning kamatayan ko, malyari na ako man sanang numabang king ligaya mo, ing kaya kang krus, yang mag-ari king biyako, at takap kako king pikutkutan ko. Bakong subling miya at mga intulid lungog king kayarian mo, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at yuka banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto nilub mo, keti sulit, antibanwa. Ing kakanan mi kingadoldo, Ibiyam mo kaya kami kunadongin. Ang panguning patawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamatawad mo karing kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal kintukso, nunay kapos mo kami sa biyang maro. Amen. Depat ng dakena, balketa mi kabuskana, ngeninamat at suke kata, kanaping katungkulan ta. O Ginoong mengabos bako, sisisyan kung sala ko, patawad ka sa pagkalulo, ke kadaraon keng niyo. Kalabing-limang istasyon, ing pamanyabli ng mebye, Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupudyan. Uli na ning mala Santa Cruz, inatbus mo ing yatin. Pamibuli, wawa kasantaya, ing pamigunam, king pangasubli ng mebiyeng ning ginu. Agkata nakatamong etama natilik ing kasalanan. Kalupa na ning ginu, bumangon tamo, king pangalokmok, at italakadya ing biya Kristiyano. Panalangin. Ikami nga tsubanwa, manano sana ikaming migunam king kasakitan, kamatayan at pamanyubli ng mebye Jesus. Mikap mo ang kami king kapanayan at tula ni kayang biye. Matibe manalik king kayang pamanatili busalmi at king kayang upaya. Tagkil kaya kami, turo kaya kami, manulo kaya kami, mamatawad kaya kami, ampong misan metong kaya kami. Mikasika ng kamisanang upayang miyatad king kayang lugod, ampong papayapan, karing sablang tao nga katagpumi at akayaben. Iti ang aduan mi king lagyo ng Yesus, sakya kaming ginu, manggamang king alananga, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi ko pong mataktak yung puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami ay tsubanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilub mo, kaya sulit antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, amponing patawad mo kaya kami din salam kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangya mo kaya pa'y sawul king tukso, nunay kabus mo kami king maro. Amen. Panalangin ng San Ignacio. Kaladwa ng Kristo, Pabanalan mo kami, katawa ng Kristo, ikabos mo kami, daya ng Kristo, pasawan mo kami,
danum king katalindik nga ng Kristo, Linisan mo kami. lasa ng Kristo, Pasiknangan mo kami. umayap a Jesus, Pakiramdaman mo kami. kilubding sugat mo, Isalikot mo kami. mo kay paintulutan, amikawani kaya king marok akasalang, Ipanwalo mo kami. king oras ning kamatayan ko, Awsan mo kami at sopan mo kaming lumapit kaya ka. barakang putyan, kaya beding kekang santos, manggaman king alananga, Yanasa. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato, Patawaran mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato, Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning metoyato, Ibiya mo kaya kami ing masampat akamatayan. panalangin, ginuku ang patnong biryan mo, king kabanal-banalan na daya ning buktong mong anak, pabanalan me ing krus sa pinabus na kaya kami, ipaniga pumikya ka, king pagkalaman mong mitutula, king pamanampun mo, detangan magkapilit mo rin, at panangal king may sabing krus, uli ng Yeso-Kristong ginuming yanasa. Kilagyunig pa ang poning anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen.